Abo de stroke wngmani belai kaham. Dophani bagwibo kaham, dophani hamkrai, dopha ono hamari phainai. Chwng to officially to chwng nukya kho, khnaya kho. Bisingni kok se hai deba news o nukya kho le, bising twi se chwng khnao. Hwnkhe belai kaham. Chini NLFT NB ni phuru chwng jelo tongnani phiyogo, hwnkhe alka case gwnangno bo je mansa abo chwng dulo. Original to biyang ya se, omo hai khlai khlai. Tabuk bo ani mote hwnkhe je khoroktham chopjak, bono phiyogwi signature thangma khe teibo kaham. Dophani bagwi teibo kaham wngnai. Abo to bahai bo jora choli, abo to borokni party decision, borokno abo borok sinai. Chwng, ang to sai kha chini jora o to hai wngo. Sudo borok khoroktham simi ya, jelo kwbangma no tongo. Tei kwbangma case khlaijak tongo. Moso paithak hwnkha ba khoroksa phano karjak ya oi soi himnai. Aborok bebak borokni tabuk khnamani 500 jon hinwi khna hwnkha ba tubujak bai kha. Na chwng to aro kwbo kwrwi. Chwngno bui swngo hwnkhe chwng saibo maya. Chini aro chwng abo bung rwdi hinwi bo rimya, tamo khe kwbangma duljakya chwngno sao. Ta, tamo hwnwi je tamo wngnai khe upai. Abo to upai je tamo hwnwi media twi kok sanai tongo, nugo borok jogajog khlai thung. Hai de hwnkhe swngwi naimani. Ba bini bisingtwi thangma suse, soi bini original rok suse yachakjak lai hinwi khna aswk tako. Hwnkhe tabuk dopha hamni bagwi hwnkhe ani mote hwnkhe ba phiyogwi pai se signature khe teibo kaham ta. Gal jori poriwi ayang signature pai paikha, abo pai phiyok kha, abo dophani bagwi aswk kaham wngla khai ma tong ta, ani mote o ta. Karon borok bo bwkhao dukho wngwi tongnai bwle, bo hai ta bo. Abo to sing borok juta khe nanai a kok ya. Abo se, mane kaham wngthung abo se naio. Yak twi saka package manai, chini dophani bagwi kaham hai diba? Hwnkhe chini ta kaisa teibo chwng agreement wngjak, ayang twi phainai belai kaham ya diba? Hwnkhe omo logi borok yogwi wngkha teibo kaham ya diba? A kaham no chang naimani. Hwnkhe abo hwnkhe obono dophani bagwi hamya aswk kaham wngla hinwi hwnmani khe borok bwkha dukhu wngwi tongnai bwle hai diba? Hwnkhe tei je karjak rok khoroksa phano kwrwi wngna nangmani, tabuk tei bodol se kwrwi hwnkhe bahai khe borok tabuk tamo upai wngnai? Hai diba upai sabo? Boni le ba lama sabo? Tei leader borok sinai ta chwng ba chini package paikha, chwng je mansa kwrwngwi je chwng samung khlaiwi tongo, aro to chini yak bo kwrwi no swngkha ba ma saka, gang je sihorwi tongo ba ma sao. Boni hwnkhe waisa waisa thangwi malaio, suja kok se abo ba. Tabuk yok chopjak rokni bising khorok bwswk tong, yokjakni bising khorok bwswk tong? Khorok bwswk tong, kwrwi abo to simi, khoroktham lang sio. Amni Utpal Debbarma abono di omthai phano hwnkha na. Jacob Rangkhol, tei kaisa Sachin Debbarma, hoito bongni bisingo ayangni phai painai army chief wngkha na. Hwnkhe GS, General Secretary, bo Secretary General hwno, hai khe President, kwtal borok swlai kha, borok jero tong hwnwi khwnao. Hwnkhe swlai aborokno tabuk office o thanai wngkha ta. Hwnkhe swlai se borok yobo yokya, swlai se bongni abo thang wngkha ta, abo to bo samani ba, sakjak walai phuru, malai phuru ta, ya hai ta. Hwnkhe abo bo samani kok phiyogwi signatory khlai khe belai kaham. Hwnkhe tabuk phiyokjak, yokjak rok khe khorok bwswk tong je tabuk? Yokjak ya tabuk pod swlaiwi. Pod swlaiwi, pod swlai bongni ba je president tongkhana, vice president, je secretary general, borok foreign hinwi chongmani, finance hinwi chongmani, hwnkhe abo sara je bongni army chief, deputy army chief tongkha, deputy army chief, hwnkhe abo sara bongni je cabinet, hai diba, je bongni kotor kotor pod gwnang, abo hai rok, soi kotor kotor pod gwnang no, 20-20 jona kana, haiphano bongni signatory, 25 jona sabo tamo khojoma to borok sinai bang jani jani decision to chwng saimaya, chini phuru to chwng president chongya NLFT NB, chini sir no embassy kwrwini bagwi chwng president bo chwng vice president mani chwng tamo hwnai uru khlaio. Sonman rwmani bagwi, respect borom rwmani bagwi vice president mani chwng yak tisao. Chwng kebo president chongya. Chini agi je tongmani abo hai khe se. Chini bo chwng khlai ta, abo to jani style ja. Ya bo hai se. Hwnkhe tabuk oroni khe sab sab tong je yokjakni bising bumung? Yokjakni bising ang khnamani khe to chini borom gwnang Biswa Mohan Debbarma tongo. Hwnkhe Upen Reang, GS hwnwi bono president kwcham tongmani, advisor tei president phaikha hinwi khnao. Upendra Reang. Hwnkhe army chief, asol bumung tamo saimaya, bong tong hinwi khnao, tamo sida asol bumung sisi. Tamo Jamatia. Omo hai, ya omo hai rokno tong ta. Asol jora lang sita. Hwnkhe tabuk chopjak rokno signatory o tubuyawi peace talk khlainani phasing, signature rwi final wnglainani phasing. Haino kisa khna ta. Abo to official kok ya. Tai tai salai khe khna ta aswk ta. Abo bai tabuk lukurokni hasteo Tiprasa lukurokni phasingo bwswk hamkrai no abo hai package rok le bwswk rok mannani phasingo rwjak tong? Abo package ni kok hwnkhe India government, state government, borokno naiwi borok silai rwkha hwnkhe borokno nai silai nai se package no sujak kok. Chini phuru chwng tamo hwnai 200 ta, 100 ta silai hinwi sakha, 25 ta se, 55 mankha. Bongni bo 72 jona o silai ba sini bo 60 ta kakha, 72 wngkha se miya, 1 crore, 100 crore mankha, tabuk hwnkhe to khnamani 500 jona wngkha ba. 200 ta silai hwnkhe ba 1200 da mano, 500 ta silai hwnkhe ba 2000 rok da mano. Abo khe to ang ani idea ni kok sao, abo ang sure final abo ang samiya. Abo khe ayang chwng kok salai phuru khe chini je experience ba chwng sima jora tei amo hai wngkha. Ga abo borok sinai tam tam khobjak, tam tam khobjak ya bo jora tamo hai diba je leader borok no sio abo. Hwnkhe borokni phaisingo sipai tai leader no khobwi total bwswk jora tei peace, borok yak tisanani phaising. O borokni iko 500 jon hinwi khna o dui tinta group tong, Porimol group tong bo. Tei alka tamno group bo tong simi. Hwnkhe dui tinta group miliwi, ATTF miliwi, amo hwnkhe 500 hinwi khna ta. Buphuru rogo wngwi man bahai koktwma tong bisingni kok. Chwng tamo wngnai khe wngkha hinwi khnamani bo to tamo hwnai bongni India government tei state government ni secret ba chwngno saya bwle. Tabuk ta panchayat election choli tongo simi abo pai dangno, aboni swkang dangno. Tini press meet khlaimani hwnkhe ang puilano norokno hambai rwna muchungo, norok oro chini hasteo borokni bisingo norok sogwi rikhe borok khna. Abo norok hai channel nang belai kheno hambai ma rwo. Tamo sakamo kaisa hwnkhe Kok Tripura, amo hai kheno hambai, hambai. Chwng kisa misa samung khlai phaima ba, khlaibo tongo ba, kisa misa lama khlailai tongo. Thangwi chai thangnani, ba rang puisa ajinani lama. Khe chwng tabuk process rok choli tongo, swnamlai tongo je sikla ba bwrwi chwrai tamo tamo sak bachai man ba chini borok to manwi tong maya, loan thangkhe ubo nango, guarantor nango, guarantor sara kwlwk mwlwk tamo tong abo salai kha, salai ya abono khlai tong thako, hwnkhe practical wngkhe chwng thangnai, haphano chwng bangthai phano romdi chwng kaisa target no rwkha sa rasta da hanai hundreds amo hai family ni twi. Hwnkhe chini borok je bai gwdalwi tongo, aborok twi chwng bisi khlainai, takma lukma twi. Hwnkhe chwng ri tongmani animal husbandry ba wak tokma twi phano chwngno naio, pusima bo chwng sibla abo. Hwnkhe tei kaisa obo to chwngno yaphar ya kho yakam, aro bo chwng abono develop khlaina bagwi plus chini meeting khlai manifesto pass khlaina kha chwng. 2 crores ni kaisa proposal project rwkha, hwnkhe aro o kwbangma trades tongnai, kwtham hai rok. Hwnkhe o jaga o chwng romwi nakha, 30 theke 15 jona borok rok aro kisa samung mannai. Abo to file process tongya kho phano meeting pass wngkha, proposal tabuk rohorna bagwi ready wnglai tongkha. Hwnkhe amo hai khlainai. Twrwk twrwk chwng, mane, tamo TUIPC D Daniel bo amo hai khlailai tongo. Hwnkhe chwng agi salaimani, tamo preparation ba chenglai tongkha je o kisa misa buphang buphang kaina hwnmani mote, nahmai nini agor, chondon salai khe haphano abo tabuk season no naiwi nai chwng bo khlaijaknai kha je chini je beneficiaries rok collect abo hai. Tei kaisa chini kothoma kaham tongo, chwng 150 no wansa kok khe 150 poribar chwng Mendi o chini puila to pata haiphano aro mana ningkha jaga bo mankha ta declare wngnai election paikhe. O jaga project cholinai, project bolte nok tangwi rijaknai, Hwnkhe aro thwngjaknai office toffice joto nangmani hwnkhe chwng tabuk aboni project swnamlai tongkha. Bukhuk bai order rwkha chini Honorable Tribal Minister, aroni je concern SDM bai chwng bai khlainai. Abo election paikha hwnkhe salsa bata bagwi pai project joto nangmani phaimani abo cholinai ta. Abo bo khub baithang project swnamna bagwi saklaijak. Obono chwng kisa misa hinlai kolom twi manwi phaimani ba cholilai o age bo simani tabuk chengkha ta abo hai. Abo logi o election paikha hwnkhe chini thujaknai nok nono samani NLA 10B ni nangnai oro thujaknai tei tola o muikwthwng phalnai hwnkhe chwng khoroktham NLA 10B senior leader salaikha. Rang kisa bai thwi mannai. O muikwthwng phalnai rok phalmani yang chwng nukle bokhlaijakmani jara limit tongmani borok tabuk mansinai. Tabuk ready haiphano election declare jakba abo cholisinai. Hwnkhe abono log logi chwng o supermarket tongmani ADC ni abono chwng develop khlainai. Bisramganj bo tongo. Hwnkhe abo dogan, doganni logi repair khlainai. Se chwng kisa misa chukmani no chwng khlai thangna hinwi tini norokno ringmani ta. TUIRPC bai je central government ni peace talk choli tongmani, abo bwswk jora aokjak? TUIRPC D Daniel Group bai peace talk le choliya, ta hwnkhe NLFT Biswamohan Gusti se peace talk cholio. Acha, tabuk nini group, D group o le khorok bwswk? Chwng to TUIRPC Ononto group tongo. Bo thangkha, chini thangkha. Chini to chwng bisi bangya, 2500. Abo se public support tongo. Amo to chwng lekhaya. Je phaikhe kisa misa cholilai tongo. Kisa misa kaina tongo. Ani nini group bai bini group bai 2500 rok wngnai total. Ani simi. Acha, bini bo alada tongli na? Bini alada. Ar bini Chini obo bla 5000 laijak bla. Bini bai chini khoboi 6000 laio. Acha. Chubanai kainwi rok tong labo. Tabuk to dol kotor thaijingno bo swngmani, hai diba? Ar bini group rokno la nwng invite da khai ba? Abo to jani group jani bodol ba khaiya. Leader hisabe to kok salaio. Acha, acha. Je Delhi o chwng proposal no hokjak tongo, je 5000 ni, 5000 je nokni bagwi agriculture, horticulture, joto tamo amo hai nangmani chwng khoroknwi miliwi no chini osujona khe bwswk kaisa tamo borok songkha rwinai tin charta project khlainai aro rohorjak tongo. Hoito abo tini wngya ba khwnang ya aro soikhe wngkhe to choli tongo, chwng Delhi communication thanglai tongo. Abo jephuru phaiya aphuru chwng phaiya sini chwng abo sela kwrwi. Tamo khe process cholikha, bo thangwi chwng thang phaio, chwng salai tongo. Chwng tabuk salai phinai. Hwnkhe abo hai khe je present government bai kaisa chini tabuk election paikha hwnkhe TUIRPC D chini CM level o meeting tong khlainani bagwi chwng chalaijak. Chini aboni pore hwnkhe chwng abono doronani bagwi omo khainai. A bwswk rok nangthoto amo to mane Abo kom se kom 6 months. 6 month rok. Tar mane phainai bisi rok o. Phainai bisi. Tabuk norokni obo hai je project khlai tongmani lukurokni bagwi hamkrai khai tongmani. Aroni bisingo khorok bwswk amo hai project go beneficiary tabuk se jorotwi mankha, tai bwswk manya tongkho? Tabuk romni bwswk jorotwi mankha manya hwnkhe, abo to romni nwng Dananto phano rwkha, ang phano rwkha. Bini engtwi rwui se, rubber bini engtwi simi se 3000 ni bara. Ani engtwi simi no tongnai, wngya wngya bono 1600 rok laikha, abo to tongo no. Hwnkhe o kisa misa borok rwmani tongnai 20000 rok abo to kisa misa tongo, abo to chwng lekhaya, amo hai 40 jon, 15 jon, amo hai to choli tongo. Rubber simi no? Rubber bade alka bo tongo, tuki taki. Hwnkhe abo saro bo teibo tongo, abo chwng aswk ullekh khlailiya. Tamo hai 100, 150 rok lai thang le, ba 200 rok lai thang. Bini teibo cholio abo sara phano. Tamo buphang kaimani bo kaikhana o borok, tamo chwng palm oil hwnma rok, amo teibo choli tongo. Hwnkhe tabuk TUIRPC ni D group ni phasingtwi norokni je abo hai project je samung bwtang lukurokni bagwi khai tongmani. Abo khe norokni group ni bisingo simi da a beneficiary ni profit man na alada public borokno bo da rwjak? Chini soi yak tisajak hwnkhe matro hisab khlainai mani 1000 lai rok se. Hingke tei chubanai mano public, over no public, hingke abo se kwbang, aborok se 2000 ni bara. Hingke abo sarbo tongo, tei je rubber manai, Jampuijala o 342 jona rubber manphani o yak tisanai matro 26 jona se. Beng public. Ar mane chwng je surrender ritani ba chini package o phaimani tini jora o kaisa kok muitu khlai muchungo. Particular party no party chwng saya, jat bo saya khe. Tini jora norok nukkhna. A jaga to tongnai tei bad baki Motha, CPM se rwo. Phiya ba chini file thang phuru kwbangma jaga o hwnkhe to kasujago. Haiphano chwng le kasuya, chwng party bo khlaiya, rwi rwjao. Mane ani group, buini group phano wngthung, tini jora o chwng party saya kho. Tabuk simi ulo jora bo. Chwng se jora o kisa kesep wng mano. Haiphano chwng abono tei rokno bwkha twiya ta. Abo hai khe choli ta. Hingke tabuk Khumulwng ni je yakam ni kok samani, abo project 2 koti ni project rohorjak hingke, a jaga tamo tamo project, tamo tamo implement khainani bagwi project rohorjak kha. Abo bai bwswk profit wngnai public rok? Industry base, industry base mane chwng nije industry hingke norok saimale wani bo tongnai, wamani tongnai, alka bo tongnai, je borok rok nwng training rwui, swrwngbai paiwi nono kisa puji bo rwnai, nwng abo baino nwng ma bachanai ta, nono to blab sakha to kebo rwliya, hai diba? Abo hai se. Hingke jephuru phano training, tabuk chwng je chikon mikon thaichung swlaimani je loan hwnwi mani, abo bahaino training no cholio. Training choli khe a pore se nwng a loan mano, loan romdi. Omo hai loan MSME phano tongkha, jephano tongle subsidize tongo 40%. Aro tabuk chwng jurui tongo. 40% 2 lakh hwnkhe nwng bwswk man, 80 hajar man, abo nwng samung khai man de. 1 lakh jak tongo, 2 lakh jak tongo. Ayang thang kha to nini kagoj potro thik tong khe nwng abo 25 lakh, 50 lakh, koti phano tongo abo, abo khe nini document clear hwnkhe nwng khlai mano. 5 koti phano tongo, abo khe nini document clear nwng khlai mano, hwnkhe aro bo nini subsidy tongo. 5 koti ni khe bwswk phaina naidi, 1 koti ni bwswk phaina hai diba. Hwnkhe abo hai kotor je khlai mano khlai thung, chwng communication choli tongo, sorkari level ta je khlai mannai. Hwnkhe hai phano chwng norok chwngbai jogajog khlai se norok phaidi, hakhe choliya ta, chwngbai chwng choli ta kok. Chini bisingtwi je cholimani. Tabuk to tamo hwnai free ekmatro sabo man hwnkhe NLFT NPF je rwmani abo kaisa package abo khe free. Tabukni SD group thangkha abo kaisa bini package bini free. Hai diba? Loan hwnkhe abo alada. Haiphano aro subsidy gwnang jak ta. Jeta subsidy, jeta guarantor nangya jat, abono chwng choli nai khe je guarantor gwnang, nini land mortgage ri khlaimani atwi hairok bo tongo, je manwi bo khlai thung, chini bising cholilai tongo, je communication ba halok narwknai, ye bo hai tongo. Ga tabuk chwng chini borok tabuk nai chwng cholilai tongo rakha ta. Chini je TUIPC D ni bisingtwi, ye bo hai tongo. Tabuk khlaijagwi tong ta. Khlaijagwi tong. O package khe omo kwrwi? Omo package ya, omo khe je tabukni government bai to kwthajak ba, government ni thani o saka borok lama phunugwi rwkha. Acha, acha. Government chwng tabuk abo omo, omo, omo khlai mano, kwbangma tongo khlaijaknai. Gao chwng tabuk awareness khlainai chini meeting bwskango kaisa tongo. Aboni hwnkhe tamo hwnai bwskango panchayat election tongmani bagwi kwbangma borok chini borok sable election gana phaikhe amai phaio sao hwnmani bagwi chwng election bai connection ya, haibano chini cholinai 100, 150 poribar ni abo bwskango meeting wngnai, bwskango inauguration tongo, ani hostel inauguration wngnai, omo wngnai, hwnkhe alka je omorok bising bising chwng cholikha ta, karon chwngno salsa chwngno hwnma ba uttor rwano. Answer ma rwnai bwle chwng kisa kisa khlai tongmano, practical wngmano se chwng uttor rwnai. Ang khlai mankha abo ya, je borok khlainai mankha, bono bachai kok sathung. A phasingo chwng thangkha. Chwng kebo bai competition ya. Chwng je sinimani, je saimamani, salaiwi hapang bai Assam no tabuk chwng choli kha ta. Je khlaimani, chini yak tisani le khorok bwswk tong. Haiphano chwng bai je district, je subdivision communication tongo, chwng aro swkang chengranai. Twrwk twrwk bongno bo chwng borok phaikhe sep rwnai. Tang riyangnai ba. Chwng tangnai tabuk saklai 100 nukhung bai chwng chengnai. Ang pore tei kisa 100 nukhung, tei kisa 200 nukhung haikhe thanai chini step. Haiphano chwng puilani 100 nukhungno success khlainai. Ang pore abo ready khlai thangnai ta. Chwng amo haikhe kaisa chwng o siri no kaisa phimani hino khwnale. Amo haikhe chwng tabuk chongwi tong tako. Mane mansak kisa kok sawi samungo khlainani hinwi uansugwi amo hai, amo hai khe chapjak tabuk chengkha ta. Hinkhe norokni bisingo je o TRPC ni bwkhaktwi je nok rwui tongmani housing scheme ni purpose o je rwui tongmani. Tabuksa joratwi norok bwswk nok rwkha, hai khe ba bwskango tai kai bwswk nukhungno nok rwnani bagwi project swnamjak? Chwng nukhung to thani sakla da Anando ni bodol ba ani bodol 5000 rwjak. Nok simi? Nok simi, abo to bolong borok to bwswk bang ba. Je maya khong hwnkhe, khopjak ya khong hwnkha hwnkhe, aro chwng khopnai. Je chwng bai khalok naraknai hai ta. Hwnkhe tabuk bwswk, bwskang je project o bwswk family chwng tamnai kwcharo jephuru o chwngno sakha A K Mishra phai, norok tinta bodol miliwi norok khlai kha hwnkhe CM, Chief Secretary malai kok sawi rwkha hwnkhe chwng abo accept khlai mano hwnmani kwtham rok gothok lai maya ni bagwi, ang bagwi ang khe ani kaisa uansukgo ekla cholore TUIRPC D hapang bai kwrwngjak ba hapang twi khe ang abono tabuk choli thangsinai, amoino CM, Chief Secretary twi meeting chwng kok salai tongo, ambai hoito abo September mano, October mano, aphuru hwnkhe chwng o chini systematic khe chwng khlai sinai ta, karon kwthang kwtham gothok maya phaiya hwnkhe ba ang to jesa bai phano thana gosio, bo bai phano, bo bai phano kwthamo manthwng chini borok. Borok maliya hwnkhe ang tabuk ani system o ang chengkha ta kothanani, karon naisingkha borokno, hwnkhe ah jaga o kwrwngsa phailai maya ba, abo hai ta ko. Total tabuk bwswk family no rwjaknai nong project bwswk tong? Chwng number. Chwng number hwnkhe chwng hao hao kwbang ya, chini je 2500, bo 2500, chini 2500. Hwnkhe ah bisingo 2500 maya maya phaisa 800 hai rok haino o je nok mani thangwi 1 lakh 30. Amo hai rok abo minus wngwi thanai. Abo tongnai. Hwnkhe aro bara tongphuru khe kwrwi wngkha. Nichoi bara tongnai. 1200 haino tongnai, aphuru ba chwng sabo ba. Chwng saboni bagwi, public ni bagwi no bole, chini moto party ya bole. Ang party bai tongo thik no. Hai diba? Sorkar bai tongo. Je sorkar rwo, bono no ma nasik bole hai diba? Rwi manai bo bai tongo bole. Hwnkhe abo rwi manani bagwi manani phaisingo no chwng bo ekher ekta. Ba a phaisingo no officially system thangwi tongo. Mane bo ain ni bera. Agi o sajak tongo tamo hwnwi je ATTF ni agreement ba chukti o, aboni mutabek khoroksa phano officially je sawi tikhlai rohorkha hwnmani nukya kwrwi. Amo chwng lama kasukha, sak saka, lama kasukni minus bo tongo. Hwnkhe ah jaga o chini da Anando Tripok sabo chwngno sao. Hwnkhe tabuk romni kok. Nwng norok phano nukha na, romjak hwnkhe samno rom, khojai gwnang hwnwi musuk bo hamchanai, musuk mang romjago. Borok khe tamo romjak sa, gari o se borok jora salai tongo. Hwnkhe nini je law and order, police, ba nini central IB, oro to khurchai na bole, hwnkhe Delhi phai tongmani. Norok o samani bo khna khna, waisa waisa chini vice president ba TPF founder, je tangwi sa, oro siming ya aswk kwbangma, nangkha India bebak no bakdi. Kwbangma borok no a kok bo sao. Hwnkhe chini Pradyot Maharaj bo a kok no sao. Hwnkhe chwngno to ang yaphang chini dol ba, a jaga abo hai tongo. Abo to haino se borok jaga kwrwi. He diba, haino se borok jaga kwrwi. Hwnkhe abo to tamo hwnai sasa, sasa chaya, sasa wngya, abono chwng agi bo gosiya ta, bo gosiya ta, ulo bo gosiya ta je illegal migrant abo tamo hwnai tabuk romdi pukhiri kaham tongmani. A jaga o chichiri bokto sopaila ha. Khibiliya hwnkhe phangsani phangnai wngkha. Olo khe o tukuma dikla aswk se tongsio. Tei korboli thangkha. Thik sino abo hai wng tongkha. Hwnkhe abo to ang nokhong saichung bo tei abono phuisai maliya. Hai diba? Hwnkhe ta phuisaina khe nwng ang jotono nango. Je kerong lo twinai. Hwnkhe chwng to saibo tongo, khlaibo tongo, thwiyasa jora chwng a jaga o abono bo gosiya, chwng abono yaui yachakya, chwng abono twi fight bo khlai thanai, swlaibo thanai, norok hoito olo bo nuk phirano, a samungo chwng tongo, chwng abono strongly abono chwng gosiya, chap chalaiya.